Acïn dɛ ya yök thiaak ënë tɛ̈n ku tɛ̈n. Acïn dɛ ya yök thiaak. Acïn dɛ ya yök thiaak ënë tɛ̈n kën. Mïth baai ënë tɛ̈n ku tɛ̈n. Acïn dɛ ya yök thiaak. Acïn dɛ ya yök thiaak ënë cïn kën. Mïth baai ënë tɛ̈n ku tɛ̈n. Acïn dɛ ya yök thiaak. Wallahi, fanan kënë akɔn cï wak bɛ̈ɛ̈i tamam. Fanan jadid. Wa cï thiaak we week bën bën bën. Ɛn cï thiaak we week bën bën. Ɛn raan loi thok rot, ɛn cï thiaak we week. Music aliu Muɔnyjäŋ, music aliu, ɛn ë bɛ̈n. Ɛn bɛ̈n bï week bɛ̈n, ɛn muth cak yïndë, Junubin. Muɔnyjäŋda cak yïn, awek apuɔl. Cak yïn na kek a corona 19 covid, wala yen ŋö? Corona 19, yen cɔl corona covid 19 wala corona 19? Corona virus 19, ku jɔl a corona covid 19. Nte luɛl yen. Cak yïn na, Jiëŋda. Wallahi, aɣer Junubin. Cak yïn na, Junub Sudan. Cala bï cï lɔ. Cala bï cï lɔ Junub bën, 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 bën. Acï mac tok America, wala ye America, wala ye America yen cï corona virus tuɔk mac, wala corona virus yen cï America tuɔk mac. Acï mac dɔm go lel a dɔm ba ye jiëc, dɔm ba ye jiëc. Ë wïc cï kun mac dɔm ka go lel a dɔm mac ye jiëc. Yen corona virus acï mac dɔm, dɔm mac ye jiëc. Ya ca muɔ̈th bën doda, yïn ca muɔ̈th my daughter. Ca muɔ̈th Abuŋ Ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Ca muɔ̈th John Garang. Johnny. Acï lueel a run cï bɛ̈n ka ala mïth dhiëët ka bï cäk ka cɔl corona, covid. Run cï bɛ̈n ka, ya lel ayen, të kuc ɣok röt looi rin John Garang awumär. Abï ya lel ke corona këdäŋ ke covid. Jɔl a covid anan kan yï kuɔc en pïïr en wala cï jäl ɣɔn kuɔc mɛn, en nhom maar dhar covid anan. Ë raan cï piöc apɛi ku cï Africa luɔi covid anan. Ka min thiinë, run cï bɛ̈n ka, mïth bï ka dhiëët dhaman Trump dɛn, abï cäk a cɔl covid, covid 19. Asa yɛn ayuc ba luɔi find out ba wïc këdäŋ. Ba dhiëët ka cɔl covid 19. Këdäŋ hero kuaar yɛn kën amär röt kuc ɣok röt looi. Wïc ku buk yï Kiir Mayardit cak. Wïc ku buk yï John Garang. Wïc ku buk yï ŋadï. Hero kuan ɣɔn cï jäl ɣa ciɛk kek. Acan acuk gam buk yï covid 19 buk acak. Junubin. Ya ca ke muɔ̈th bën Muɔnyjäŋda. Ca muɔ̈th John Akot Deŋ. Ca muɔ̈th cak yenda. Covid 19 yï mac tok tën wok tën ya jama ya kɔ̈u rɔ̈k. Acï jal aciɛl ciɛl ke yï mac tok. Kic. Atuɔc ke ayen ë them kul yom, ye giër nhom giriik. Aye thany yedhic tën tup. Acan ayök yïn cï mor mor ke yï daŋ nhom baai. Aye jiëër nhom yic tɛ̈n ku ben thany tɛ̈n. Na yök temperature ɣet 100 some, ke lueel yala, go home. Nhialic abï a kɔc ke wok, bï raan a dɔm ku jot rot. Cïn raan kɔŋ nɔ̈k. Kɔc a piŋ acï Trump lueel de cïn ë raan cï dɔm ë Junub Sudan ka ba mar abuth. Is that true? Hey, guys. Acï lueel de cïn ë raan cï dɔm Junub Sudan. Ka bï kɔc yiëk hadiya dït rɔt apɛi, bï ya pan mɛn at ke jɔl buth. Pan cɔl Junub cï rɔt ka looi tënou. Ka cï nyan adec yo. Na wat paŋ yɔl. Nyan a paŋ yɔl la jal Netherland bï yath Junub Sudan. Adi. Ka yen ë, I hope bï raan a dɔm ku jot rot. Fɛl an cï wo dɔm, wo ai rot jɔt wo pual gup, wo ye kuesin. We hope bï cï la Junub Sudan. Panan path apɛi cuk nhiaar kërac. Cak yen ë Junubi. Bï a puɔl. Wala acuk jal thɛɛk thɛɛk a Ramadan, këriëëc wën acï luɔi manɔu ëbën. Kënë akël ana lɛ̈k nyïthëkä. La mufatih ka rit keek. Thok amuɔc Lasga. Jɔl a piny nɛn ayïk nhom mufta, mutholon ku gac, ku muftande ëbën arïk thïn. Acan ku buk a safety, buk a healthy. By the way, yen acï kɔc kua, kɔc col acï ke nɔ̈k apɛi. Because wo acie piŋ, këdäŋ acuk buɔth cök, yen kë nɛ̈k yen kɔc këlä. Pan cɔl New York, ku jɔl a Chicago. Acan en, aye raan le a cannot do anything. Ku ler pan mɛndïïtë, ku ler pan wulɛnë, ka ba cï rɔɔth ëbën. Wala ya jama, wo kɔc cï la nyïn ŋɔ̈ŋ, cï kë cak tïŋ. La kɔc nɔ̈k anuɛ̈t apɛi, kɔc nɔ̈k apɛi, kɔc nɔ̈k anuɛ̈t. Ku naŋ tɛ̈n akëlɔn piŋ ke wajat bï ke nhïïm liɛk ɣöt. Bï ke nhïïm liɛk ɣöt, bï ke da telephone ë kɔc jam. Awïc ba family du yuɔ̈p ke yïn lɔ rɔt këdäŋ yic video ba kɔc tïŋ ku jam keek. Ku tiɛŋ ke bap zar en jal kac thok, buk kɔc cie bɛ̈n. Ke kɔc kɔ̈k kïk thaban. Wo kɔc col wan nhiaar rɔt, ku yen ë ku le jaŋ tök en wo nɔ̈k. Wo kɔc col wan nhiaar, wo wan nhiaar ke wo rëër together. Yen tïŋ en min cï wo lëu këlä, min Chicago, min New York, cäk ba tïŋ, të cï luɔi rot. But kɔc cie deet yic, kɔc cï käŋ buɔth cök are healthy. Ke chronic virus cï Trump lueel, ka bï cool. Pathar arëk kɔc piny kën, class 1 year, ke kɔc cï jäl ka, abï yök cudu. Alë ka abï guɔ dhiëëth, abï guɔ bɛ̈n. Cak yen ke mïth cï mit ya tïŋ ka yak athal. Mïth aa miɛt nyin authority, ya le yï raan thal kën, wël le your order is ready. Kë cï wek atuc ɛn tɛ̈n. Bä ke lac bä nyiɛc piny tɛ̈n wek tɛ̈n. Ya ka tuɔ̈c ya. Ɛn cie kë ŋic that. A that, that diɛn Junub en nyiɛc. That diɛn Junub en nyiɛc tɛ̈n. Ɛn cie ŋic that. Anɔŋ abaŋ dɛ̈ thal cä ya, ku miëth acï nyin jal a jaŋ jaŋ. Ya kuny riäk. Akuny riäk, my order is ready. Nyin ca tïŋ cï thal kisra. Ke ka daŋ kombo acï nyin dhëŋ. Diɛ̈ la baba tɔŋ. Lakin corona kan acï lek acï cath. Ba kɔc jal a thɔ̈k puɔth. Ku wïc ke bï bap kan acï rɔt tɔŋ. Ku jal a tïn ë kan. Sujuk. Ku jal a ke. Jal a këdan dhie luek acɔl Ashwa. Ku jal a dama. Ku jal a ŋa. Acï jal thal, ku jal lueel, your food ready. Your order is ready. Na wo thiɔ̈k tɛ̈n wën, ka ya yiëk order kul yom. Bï jɔt ɛn bap thok tɛ̈n, ku ja kaŋ lok luɔi sanitize, ku ja jɔt ɣöt, en të luɔi en. Ayï cath tem. Walai, COVID-19 acï kɔc de cie kɔc tek, ë? Ai jal luɔi support. Walai ni, ai jal a lik lik wei bën kɔc de man. Dhiëëth bï kɔc cie tek, ë? Ai jal a cï jal juak yic. Ë luɔi en kan en kë cï wok cath. Acï jal luɔi support, ku cï wok kɔc ɣɔn cath. A wok min, a wok acï bɛ̈ɛ̈i bei, wok a kɔc këdäŋ nyääŋ. Ku cï kɔc dhie cï röt looi bï ka mat dabin. Acie cath. A kek acï kɔc bï jal luɔi support ase. Ayen acuk jal dɔm cök min. Të cï kɔc bï a këdɛ̈t wïc kɔc yeth, acïn ameny cath. Acak apan wämuth en thiäk athiäk ke le hai, ku thök kɔc. Or telephone. Ë telephone bas. Hai, cak yen ë wek apuɔl, hai, ku thiök telephone. Ku baric. Miëth ë ye ku rɔm acïn abën rɔm ke wok ke yï röt. Miëth ë ku miëth ë rɔm kï nen lɔ kɔc puɔth. I think ka miëth raan röt min cï COVID-19 jal. Acï jal mac wok min. Yïn a mïth röt. Ba ya mïth röt të min raan cïn nhom kɔc. Okay. We aca muɔ̈ɔ̈th. Simon Mathiaŋdït, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, Akuc Riäk. Ca muɔ̈ɔ̈th Deŋ Garaŋ. Ya ca muɔ̈ɔ̈th Ambrose Yɛl bën, wek aca muɔ̈ɔ̈th. Ë alë la ke Jiëŋ bɛ̈n muɔ̈ɔ̈th këthiin nyɔɔt. Ka looi, ka looi, ka looi COVID-19 America, acï këdäŋ looi, acï baai dɔm. Acï baai dɔm ë cï, muc ku wal le la kawaja ka cï baai dɔm. Ke kënë cï baai dɔm. Acï dɔm, ke cï dɔm cin kaarou, muc bï bɛ̈n aciɛn, ku tiɛŋ ke ber ye gut piny. Tiɛŋ ke ber ye gut piny, ku le yala. Cak puɔl. Ai, ɛn bï kë tɔ̈ looi. Cak yen da, aya piŋ Muɔnyjiëŋ, ai, Junubin ai röt mat nyuec nyuec cï tui, tɔŋ athär. Rumbek athär. Jɔl a yen yith buɔn aköl an cï jäl. Nuɛɛr kak aye la Tuic. Ku abiɛi kan ya tïŋ ë dɛk, yith buɔn aköl an cï jäl. Ku Madiŋ Awil kan ya tïŋ. Pandɛ̈t ë kɔc nɔ̈k thïn for one week, ku lɔ kɔc rïŋ ke wek, ku lɔ kɔc aa puk. Ka cïn mahami, wa cïn luŋ cï luk, mën ë raan puk, raan ye mac. Ai ja yïk dhaman wu nak raan, ka kɔc aa jɔl a thïn bï raan puk. Lakin ë ŋa ye lueel kɔc aa ye nak path acï cïk looi business. Kë ye ya piŋ la. Na ye kɔc kɔ̈k, ka mïth wëu thuɔɔu, ku wëu thuɔɔu kï ka cï path, arac, akuc kɔc kɔ̈k, ye ke le kam mit wai path. Yen ë business cï wek giër thïn thawan, lakin kë pɛth en aya ka bɛ̈ny nyin athör yic tɛ̈n, ku ye ku jal an tek yic, ku ka jal bɛ̈n tet yic apath. Kam thiin ku le kɔc aa nɔ̈k, ku yith bɔ̈ kë thök, ku lɔ kɔc rïŋ yak yak ke wëu, ku le ka kɔc cï puk. La ka kɔc cï puk, yith bɔ̈ ë näk kɔc. Ku lɔ kɔc bɛ̈n ke wëu ku dam ke keek, wek Muɔnyjiëŋ wa, dam ke keek, na ka jɛ, a wu guɔ̈p kua. Dam ke keek, wok adhuk. Wok adhuk wudut nyin buk kek ke, buk ke guɔ̈ɔ̈r. Ku ben ku miɛtden kën ben ku dhuɔ̈k keek, ku la ke cï we puk. Cïn ke ye we puk kul yom. Thuŋ war awar acuk luɔi keep for long time, ke wo näk. Ku thuŋ war awar alui, ye ke luɔi thany. Business rot, ku raan rot. Wëi raan aɣaac wëi business, why? Wek atɔ̈ këdït, wek kɔc rɛ̈l position kënë, wek atɔ̈ këdït. Ba wek kuɔc dɔm. Wëu ke dam ake. Kɔc ake cak dhiat piny, wa lueel yen ë 6 month ake nɔ̈k piny. Mïth ake yith bɔ̈ kaarou ake ke nɔ̈k piny. Mïth acï ke nɔ̈k. Ku lɔ kɔc rïŋ ke wëu. Ku le ka wëu apuk. Ku dam ke keek, wek thanda, Madiŋ Ayuelda, Madiɛŋda. Wek aa röt dɔm mën kuɔckë ayuëc. Të cï wek këde tekic, ke wek aa röt dɔm. Aya bak dhuk, bak mïth käkä, bak keek aguɔ̈ɔ̈r, ku muk ke wëu kä. Wek aa röt dɔm anuɛɛt mën. Kë jɔl ku thɔ̈r nhom kïn ë kucku, eeŋö dië? Kɔc aa thär tɛ̈n, kɔc wa cï kak. Wa cï kak kën kë röölden dhie, na cï la yök. Kën kë röölden na cï la yök, ka kɛ̈k ka kën, cän bïk ram ë ciɛl yen dede gän gä. Wok aa cï kak tɛ̈n, wok aa rɔt tɛ̈n, wok aa ye kac tɛ̈n ɣöŋ, ku kac wo tɛ̈n, ku kac wo kɔ̈ɔ̈th, ku kac wo tueŋ. Ku yak lueel la ka naŋ akuma Kiir Mayar bï wek lok ënɔŋ, bï wo luɔ̈i himaya. Arɛ̈t ënɔ, të cï wek mïth baai wën wek lɔ thïn, bak kɔc, bak kackun luɔ̈i himaya, bak ke tiit. Ganun ŋën ë ganun lan Juba tën, cie ganun lɔ ɣer bï wo döt. Cie kë döt wok. Acï wo döt. Puk puk zaatu acïn kë cɔl Arab, jur bï wo puk ɣöt, cï lëu bï wo puk. Wëu apuk, acie kɔc pïïr. Buai le ŋɛk ye puk, a wok röt puk. Ayuc ke puk puk, kuat kë wai cia nan gan mɛn nyaai fi Juba, wïc cï ke puk. Apuk akek. Mïth ɣɔn cia nan gan mɛn nyaai ka, ŋö cïn ë naan cï ke puk. Bagari la rïŋ ke kɔc wɛ̈ɛ̈k kua zatu. E business da zatu. A wɛ̈ɛ̈k kua, a piëu kua. De bɛ̈n ke wëu yak yak. Bï kɔc aa nɔ̈k bak, ku lueel ka naŋ apuk ye ka dɔm. Apuk ŋö? Ŋa wïc apuk? Wëi raan kek a muhim. Wëi raan macar. Bï jɔk këde ja nyaai. Lakin acï la thany piny ɣɔ̈ɔ̈ŋ, ku la kɔc rïŋ ke wëu, ku le ka naŋ kë cɔl wëu apuk. Bä ku dam kek yiëk yiëk këya. Të cï en ŋɔ̈ɔ̈ŋ en cï kɔc jal bath puɔ̈th. Ka wëë ka dam ke, ka mïth, ka ke këdäŋ looi piny. 40 ake ka cak tuɔ̈ɔ̈m. 40 days. Awu nïn 40 dhie ye kɔc dɔ̈k kɔ̈th thoŋ Muɔnyjäŋ, nïn 40. Nïn 40 de kɔc dɔ̈k kɔ̈th, ada cak dööt, ke isbua ke ka cak nɔ̈k piny. Nafsa yom akɔ̈l lɔn cï Abiɛi cï ye luɔi attack, ye nafsa yom le Madiŋ Awil luɔi attack ka. Ku lɔ kɔc bɛ̈n ke wëu yak yak, wak ke gam weŋ Madiŋ. Madiŋ Awil cak ke gam adïl, wëu ka bak jal nyuɔɔth, ku lueel la kɔc ɣa ye bɛ̈n ke wëu. Ka nhiaar khalas. An kë puɔ̈u miɛt. A wïc kuɔny mën bï lueel, wäthɛɛr ë gur 100, 100, 100, 100, tën ë kam wëu lɔ Junub Sudan. Kam ke wëu lɔ, këdäŋ acie la lɔ tɛ̈wën. Yen kë cï rot bɛ looi mën, wëu apuk acie la lɔ tɛ̈n raan wën cï manhde nɔ̈k ɣɔn, raan wën cï miëthke nɔ̈k, ku acie ya köl jɔt en lor, mi long time ago. Mi long time ago, en go business kën go ye lui run. Amën thöny kï dït kïn mën thiin. Walai kë pɛth cï ka cï social media ja looi. Adï, ë raan këde luɔi force bï rot mac rot. Cï wek ben nhiër dor ciëën ŋän. Cï wek ku ben nhiër. Abï raan aa nhiër kënë yic tök akë ë rou. Ka lar ku yic bï thök. Ka lar ku yic, acïn kë ye kɔc a pïr mawathan. Mawathan, mawathan cïn kë ŋic. Yen ye kɔc bɛ̈n pïr yekɔ. Ma ye puɔl bï luui ku juaar wɛ̈ɛ̈k, ye juaar kɔ bas. Cie yic bï ya la nɔ̈k, ku bɔ̈ ku lueel ka nɔŋ wëu apuk, muk keek, dam keek. Të ënɛn ka dhuk keek. Acï ke dhuk, kɔc kuan ŋa ala guöör. Ala guöör ke, ala guöör. Ɛn acï lueel a kiër thok abɔ̈ tëdhie, ye lueel kɔc apur kën. Ke yen de nɛ̈k ke kɔc thïn, ku jiëlkë, de. Ade, yen de nɛ̈k ke kɔc thïn ku jiëlkë. Acan deŋ abï tuɛny ku acuk ben ben. Every year, ku ben kɔc adhuŋ nhiaar, ku lek anaŋ peace thany yic. Kɔc ala war, awar, kɔc athany peace. Peace bï bagaar bɛ̈n dek pïu na lek jäl ka näk kɔc. Ku lek rïŋ kek apuk, ala kek ayek ayök muɔny Jiëŋ aka nhiam wëu. Aka nhiam puɔ̈th na yï ka wëu path ka dɔ̈ɔ̈r la tueŋ. Dor ciëën kën da bï ke dek thïn, ya jama. Të ciën kï dïn en bï jal thaany la bak bɛ̈n dek pïu pan cɔl Bahr el Ghazal. Dor ciëën kën. Cak kek an näk kɔc, ku cak kek a la ɣɔ̈ɔ̈ŋ ke ɣɔ̈k ken kën. Ɛn ŋic tëden kën yic bën. Anyiɛc ɛn. Anyiɛc, yïn ca muɔ̈ɔ̈th a sister Akon Malɔu. Kolensi. Adi. Tëden kën anyiɛc yic bën bën, ɣɔ̈ŋden kën. Më rɛm ko, a mi rɛm bën, a kaŋ a rɛm. A mi rɛm, a kaŋ a rɛm. Kuat kë rɛl wudut nyin tɛn, wo lɔm tɛn kën. A nyiɛc kek, I know. Më rɛm kɔ̈ tɛn mën anyiɛc. Tambul, Darabat, Shigei, Moshala, Baba Nusa. Wuɔt kiɛn aye kɔ̈k abën mën, I know them. Kɔ̈k zada acam wär. Ɛn a thïn tɛ̈ kën wek këdak, ɛn muk meth thïn. Aka ca luɔc guɔ̈ɔ̈th yic tɛ̈n. Wa rɛ̈t thïn. Tɛ̈den kën adun amïr ɛmɛn ŋic ke nhïïm, na cï yiëk masadat ka dhiëc min ka la gɔ̈ɔ̈r bei bën anyiɛc kek tɛ̈de rëk kek thïn. Anyiɛc kek, kek mïr rɛm, I know them. Bï ke kueen tök, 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 bï ke dɔm bën, bï ke bɛ̈ɛ̈i, kɔc nɔ̈k, anyiɛc kek, amïr rɛm. Akaŋ cath ajɔ wäär, ku acath thɔrɔ̈l. Ku aŋic ku yïth dhäär, të kek mïr rɛm, të kek giɛm. Instead, akuma rɛl inside Meram, a different ke kɔc aa ɣɔ̈ŋkä, kɔc aa ke tïŋ ka kuɔth ɣɔ̈kkä, a rɛm pɛ̈i. Anyiɛc kek. Arëk acath, bïk lɔ dhëlden abiɛi, Madina thiin cɔl Cigai wala Cigei. Adï na cïk mïth apec thïn tɛ̈në, ke ben ka dhuk, ku ben ka këdäŋ bɛn jɔt, bïk bɛn lɔ war awar luel kek, ku ben ka jäl thïn, ku ben ka lɔ baai pan adätui. Adï, këden luel ka cɔl Kebkebe ku Jenina, aye ke tëëk tɛ̈den ŋän. Ku jɔl a Kiir den luel ke Kiir kaŋ abar. Ku Kiir ajɔ wäk. Ku jɔl bɛn gut tɛ̈n yen Gɔŋ Macar. Tɛ̈ kën mën adun, acïn dɛ ke puɔl. Tɛ̈ kën mën, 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 ë da cïk kueen tɛ̈ wïc ke tɛ̈n, can bï wudut bï rëër thïn, ke cïk bɛ̈n kɔɔth ë ye run, run, run bɛ̈n bɛ̈n käŋ. Na ye ganun Kiir Mayar, ë cï, ë kë thɛɛr cï dhɔ̈l yic, ë ke raan rot wɛc piny ke ganun de rot. Asa, de kë wek rot wɛc piny ke ganun du rot, ke wek go riŋ thïn, ba wëu apuk ba ke dɔm, ka kë dït, ka kë ganun de bɛ̈ɛ̈i. So yɛn, ku ye yɛn rɛl tɛ̈n, ɛn a wec rot piny, ya ke ganun cï rot ya. Wallahi, pagäär ka. Acï ben dek pïu të cɔk kek bɛ̈n bɛ̈n weŋ buɔɔt wala ku thum wëu ken ke kɔc kɔ̈k nyïn ka, ka cï ben dek pïu baai panda. Be zara kuaŋ ayɛt panda, ka cï ben dek pïu thïn, acï wɔ thöl. Acï wɔ thöl ë kullu, bï yak thok bɛ̈n tëde tueny deŋ, ka näk kɔc. Ku a kɔc muhimmin, kɔc cï ke biɔ̈ɔ̈k zaatu, ka cï ke deet, ka ye ke nɔ̈k bï ke ruɔm yic ku jɔl ke kat. Na nhiäk ke la kat ke wëu ku lek lɔ war awar rin, war awar thot ke yiic kënë, ku ye yɛn ke thiök thok kak. Thiök thok kak war awar, cï ke kɔc mac thok kën, athiök thok. Athiök thok, kɔc aa pur ya, cït kɔc cï pïr wal lɔ. Ya kuɔɔr, yï ŋuiir, yï ŋa, yï ŋa, ya konok. Cït kɔc cï pïr wal, ŋa cï ɣöc? Ku kuc wek röt looi, ku luɛl ka kï dït en tiɛɛr ka, we abï thök tuerek. Kï dït atɛn ë kë lan cï duɔr, acï ruök thok këdäŋ, luŋ, cie jam. Ee kë cï thaal wal. Kï dït kë cï thaal wal, na man yï biɛt bï cïn kë ye kuany. Kë dɛ̈t taban röt tɛ̈n. Adï, ku jɔl chronic virus jal bɛ ruɔk thok bïn marra wahid. Ke yï Abu Palaja. Ee kën chronic en jɔl ka jam yic tɛ̈n, dɛ̈t jam yic aliu. Ku kɔc kak aa thöl ëtɛ̈ɛ̈n, kɔc aa thär. Buk 5 yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Acan Atem yïn ca muɔ̈ɔ̈th, ya ca muɔ̈ɔ̈th bën, Anai, Anan Anai yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Ye ka ca muɔ̈ɔ̈th bën Muɔnyjäŋda. Ee kë thiin nyɔɔt en ɣɔn bɛ̈n lɛ̈k week bas. Ca lueel a chronic, ka ca America dɔm, acie America yen cï chronic dɔm. Chronic, aca America dɔm, ë cin thiaar. Ee këdäŋ kë rɛ̈th thïn, ee kɔc dɔm, ku kɔc aa ŋuɛ̈ɛ̈n, kɔc aa kɔn. Ee juäi, ku ee juan tuc, ku kɔc aa ŋuɛ̈ɛ̈n. Ku inshallah, shar 5 abuk kɔc dhuk normal day. Lakin në ca ye ŋic, ala ka ye kuɔm kɔc thok, ka jal muk forever. An cie wëi apath. Dhɔ thok ye kum. Ku cïn apiɔ̈th. Awun Majök yïn ca muɔ̈ɔ̈th, sister. Kɔc kuan ka agur, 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 akur, yen kïn. Ee kë yek bɛ̈n mac ku na luel. Ka jal guɔ̈ɔ̈r. Të min wäär le yï jor cï kuac. Wala ye nyuth keek, bï Kiir bï waan, Kiir kɔ̈u, Kiir ɣɔn. Të wäär cï kek pur thïn. Aa, ka näk keek në man bï Kiir kɔ̈u bï waan, bï ka cuɔp dhɛn en le ke kɔc thïn. Dhɛn en le ke kɔc thïn. Wala hero kuan cï jäl tɛ̈n. Yï jor cï kuac. Ya wen awet. Yï Manyɔŋ Bol. Hero kuan ka, buk abɛn yök. Kë cï döŋ, dun kë nɛ̈k gïric en cï döŋ. Dun ku bath gïric en cï döŋ. Ku naŋ kärɛc ɛn ɣɔn ka wek ake cï cuɔny dhadu, ku lɔ, ku wɛn ke piny, ku dhuk, ku lɔ kɔc. Ku lɔ kɔc. Tënë pïïr kɔc kuan ka, ya Ayaŋ Deŋ Bek, ya Ayaŋ. Marum Ayaŋ na yen ka rɛl tɛ̈n mën. Wun wek a wun ke luel aba lac mënu. Ba lac mënu. Ku ye wek ke cuɛt piny. Ku ye yen wat tueŋ bï jiɛc lök lɔ ye cök. Jor cï kuai, cie yen cop jur, yen cop jur. Madina den dɛ̈t cɔl, cï ke pur thïn këde. Madina kën, cɔl ŋadï, cɔl Wak Jame. Ë baai pan Kuaŋ Ayɛt. Ai pur thïn ŋup ke mac en cïk took thïn. Bï nyuɔ̈th keek tamam. Abïk röt ayök. Amin arɛ̈t ënɔ. Dun ku kɔc puɔ̈u en ë döŋ. Hero kua ai jäl. Hero kua acï jäl ai thok. Kɔc kɔ̈k kïk aya tïŋ ka thom mën. Hero kua kɛc. Kɛc ayï jäl khalas. Ayï döŋ kɔc nhiam puɔ̈th. Kɔc puɔ̈th nhiam nhiam ke cam en ke wɛ̈r. Dun kë cam en ke wɛ̈r thïn. Kackua. Yen kë ya lueel aciɛɛŋ kɔc dït. Ciɛɛŋ kɔc dït, cï kɔc muɔ̈r, acï määr. Ku acï thok ë kɔc kuan dït, ciɛɛŋ kɔc dït. Kackua. Taka wɔ nhïïm la ka naŋ kɔc kɔ̈k bï bɛn lök bɛ̈n, la ka naŋ ŋɛny kɔ̈k bï wala naŋ kɔc kɔ̈k bï ke bɛn lök dhiëët, la yï John Garang, la yï Garbino, la yï Bola Kok, la yï ŋadiɛ̈, yï Kiir Mayar kïk, la yï Kuɔl Manyaŋ, la yï Makuën Luɛth, yï ŋadiɛ̈, yï ŋa ke bï nyiɛnden lök lɛ̈k yic mën? Kë dun kë döŋ kan, dun kë nɛ̈k jiɛk, jiɛk bas, jiɛk bas, en ni raan nɔm bas. Acan ku ba jak bas. Ë la ba raan ba business looi kɔc kɔ̈ɔ̈th, acan ba jak. Acan ba naŋ kë cam. Yïn röt kuan ŋa ye piny yen cï ka nɔ̈k riɛl puɔ̈nden. Wek kï wa cie ka ril puɔ̈th. Kɔc nɔ̈k dhiëëu nhiäk, ku lueel ka bï tïŋ, abï tïŋ, ku ben kɔc biɛt, na la kɔc ben nɔ̈k, ku lueel ka bï tïŋ, abï tïŋ. Abï kɔc thök. Bï kɔc thök. Bï kɔc thök. Ŋɛny kua ë thök khalas. Ba cï ɣɔr, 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 ɣɔr. Ye jur bɛ̈n bï laak, na ë laak, ke ya lɛ̈th ke wathkan ke coth piny, ku ya lɛ̈th ke nadhif ke tɛ̈ɛ̈u ku jiël. Ku ben Nuɛɛr bɛ̈n bï laak, na ë laak la ke weŋden kënë kut thok. Ku ben Door bɛ̈n bï laak, na cï laak la ke weŋ, ke yï ŋa, ke kɔc ke ciɛk, yï ŋa këda cɔl Cuɔl Pam, yï NTM. Yï Budha. Ai la kɔc. Junubin. Kɔc aa la kɔc run, run, run. Because na ya wën akɔ̈t ke ka pïr. Yï Manyɔŋ Bol. Yï Juɔr cuk kuac. Ya Yäŋ Deŋ Beek. Wun kek acie bɛ̈n abak bï bɛ̈n la piɔ̈u kua yiic, ku ya lɛ̈th wathkan ke coth ke piny. Ku tëëk ajuɛn nadhif bïk dhuk ɣɔ̈ɔ̈ŋ. Ku näk ke wook ku jiɛl. Ŋö cï ke dhuɔ̈k yic? Bak, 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 bak. Ya ret na ye kën. Na ye kën ye kɔc jɔt piny. Ŋö ka cuk jɔt piny thɛɛr rïp ku le bak. Anu acïn kɔc cï nyiɛndun lök lëk yic tɛ̈n aliu. Dun ku kɔc puɔ̈u ë döŋ. Dun ku kɔc puɔ̈u ë döŋ. News and got news aliu. Nuer Shepherd. What is the good news from Wani Nigga? Ayen Wani Nigga cie kuatden ŋin kɔc cak, cie kuatden ŋin kɔc cak kën la ka naŋ këdɛ̈t cɔl Cuɔl Pam, ku Budha, ku NTM, cie kuatden ŋin. Kën good news tën kek, në kën good news. Kek dun kë rɛc Juba tën ɛn nhom ŋoth kek a riɔc coronavirus ka, kek ka kɔc wë rɛl fi umuro dït tɔt, mu umuro ɣec. Yen kulu raan cï rot thiɔ̈k kanak de yic, can bï coronavirus cï la dɔm bei. A riɔc coronavirus, na cie path ë tɔŋ thär tën. Acï rot kuɔt piny, kulu raan, a rak na piŋ coronavirus, ke cï ɣet jiɛc wan, ke raan cuɔt rot kanak yic. Acï cɔk rëër ba ya, ë kanak ë ril en. A wen akɔ̈t, da ca lɔ ni ŋan ë raan tök. Adin, de yen a live a wen akɔ̈t. Ka cï riɛl anu de ya tiëŋ en, acï a raan wën cï dït umur. Acie dhaman ɣɔn ë ke rieny thii. Acie dhaman ɣɔn ë ke rieny, dhaman ɣɔn ë ke rieny thii. Ka këden apiŋ. Wo wa naŋ ŋaan de, an dɛt cɔl Awen Awet ya tɔ tui Madiŋ Awil. Ku kënë cɔl Awen Akɔ̈t. Ku wa naŋ raan cɔl Awen Awet ya Madiŋ. Lakin kuëë yen cɔl yen Awen Awet ŋa këde. Adi, raan Madiŋ. Awen Akɔ̈t kënë nyiɛc ë raan gak, raan gɔŋ arɔl. Ka dun kë rɛc Juba tën, ë kë cï yïth, yïth aa kek cï jɔt wɛ̈t coronavirus. Kɔc kak aa dunyöt ciëën tën, acïn këden thïn, këden aliu. Ku ë yic këden alith thïn, raan en mathul ë kek, ë raan muk amni, ɣɔn raan muk jiëc, kuc en ŋadhie. Jɔŋ Riäk aca piŋ acï bɛ bei thïn ɣɔn. Lakin akuc ë ŋadhie, ë ŋa cï wan thïn. Raan en muk jiëc, en ŋadhie, ë nyan tui. Ë Angelina dhie. Angelina yen cï kuany dhaman ɣɔn en bï chronic 19 bei. Ee yen luel ke yen wazir difa thoŋ Arab. Ee yen bɛ̈ny jiëc tën wok. Ɣɔn tën Junub Sudan. Yen bɛ̈ny jiëc taban. Yïn ca muɔ̈th ë Luɛth. Yïn ca muɔ̈th Ŋɔ̈ɔ̈ŋ Apɛt. Ka keek ë aluel Angelina, yïn de cïn thok cök piny nyin. Adïŋ, londun kënë yïn ŋöt ba ca waar bei, path yïn ba wɛɛr bei, ka loi röt tɛ̈n. Jam ke jiɛcdu. Ke ye jiɛcdu kɔc aluɔi attack kën. Yïn Angelina, jam ke jiɛcdu. Na ye këda wo pagär ke thiin puɔl yic, wek kä, alɔ ka rɛl tɛ̈n, ku kɔc ka kɔŋ ku guɔ̈ɔ̈r. Na cuk ke guur ke wok atit. Wok atit të le mɛi bɛ̈n, mɛi kïn ë kën guɔ bɛ̈n tök ë 6 months bath, ku go mɛi bɛ̈n. Të bï ke dek thïn, lac ken aa kek abï aa lac, ku dek ke keek, ku dek ɣäkken keek. Believe me. Të cï wek kɔc ke guur, ke lac ken, lac ken abï aa lac, ku yuöp ke keek. Ku ye ke ke ɣaac mɛɛc ë cäi, ku mïthkë, ku thɛt ke keek. Dor ciëën kën, acï kɔŋ bɛn dek pïu Kiir kɔ̈u. Aya Kiir Ajuak, aya Kiir Adem, aya Kiir den Kaŋ Abar. Adï. Aya war guöt. Acï bï kaŋ ŋöör thïn. Because Mathiaŋ Anyɔɔr arɛt thïn. Mathiaŋ Anyɔɔr abuk tɛk thïn. Aye kë wïc Mathiaŋ Anyɔɔr, wëu abuk ajuaar. Aye cït kë wäär. Kë cït kë wäär ë wok jiɛc, ë wok juɛ̈ɛ̈r wëu. From sana 2001 lahadi sana 2006, or sana 2005 ɣɔn jɔl dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n bei. Every year kɔc aa juar. Ayi community ë juar aɣeer tɛ̈n America. Kulu family ye gun nyin 200. Gïric ë yeku juaar tɛ̈n bï yäth tɛ̈n jiɛc. So të loi wok yen ke yam thiin buk jiɛc kën buk juaar, buk rëër wudun nyindan, ka jur ka bï bɛn dek pïu tënou. Abï dhuk, abï ya wuɔc bïïr kuandhie wala yen ŋudhie këdhie pïk gem dhïn ŋën. Thoŋ Muɔnyjäŋ. Na ye thoŋ Arab acɔl bïïr. Këdhie ye pïu wec kën, ku jɔl pïu aa miëët bei. Bï ke bɛ̈n pök aɣeer. Abï ke wec ɣɔ̈ŋ tëden. Acuk bɛn bɛ̈n Kiir kën kɔ̈u. Të ye kek kɔc biɔ̈ɔ̈k ɣöt, mïth laan biɔ̈ɔ̈k ɣɔ̈k, mïth cï nyin ŋɔ̈ŋ ŋɔ̈ŋ, ke ye ke la dak wei, ku näk keek, ku la kɔc riŋ, yak yak ke wëu, ku le ke na wëu cï kɔc puk, ke kɔc ke cak diät piny. Ku kuany keek, ku dam ke keek. Ee risk en cie lɛ̈k wek adam ke wëu. Wala ee Deŋ Akuei en cie lueel dam ke wëu. Ee risk en cie lɛ̈k wek adam ke wëu. Wala ee Deŋ Akuei en cie lɛ̈k wek dam ke wëu. Wëu käŋ, aba ka thɛɛr, ka thɛɛr cï ka kuöt nyïn, abï jɔt nhïïm, abï jɔt nhïïm. Anyway, we aba ka puɔl. Këdäŋ bï an wek bɛ̈n muɔ̈ɔ̈th, ku an ë boring. Corona kë cï këde looi, cï looi kɔc gɛl ɣöt, kɔc mac sijin rac apɛi. Sijin. Sijin rac apɛi en cïn wo mac thïn. Yen abaŋ dɛ̈t ë jal lui music, ku yɛn music dië liu. An cï wïc music, khalas. Yök ɛn acï puɔ̈u riääk, an cï music cai luɔi. Can puɔ̈u riääk. Ka luɔi ka wek Junubin. We abï röt nɔ̈k. Ku acie kë thök. Ke wek röt nɔ̈k. Na cɔk lueel wɛ̈t la pälkë. Pälkë Adam Cieen ŋën cäkë piŋ. Ka kë näk ka röt. Kën pagär aya yök ŋuɛ̈n, lakin Nuɛɛr ku Muɔnyjäŋ ŋuɔ̈t luel. Ku dɔ̈ɔ̈r acï Riɛk Macar acï bɛ̈i. Wek Nuɛɛr, wek aŋuɔ̈t wek jal aba, wa ɣɔ̈k ala rum ku näk kɔc. Ku dɔ̈ɔ̈r acï Riɛk Macar bɛ̈i. Dɔ̈ɔ̈r atɔ̈ Juba. Të rɛc wek yic dɔ̈ɔ̈r kën, wek abï piŋ thïn. Ca muɔ̈ɔ̈th Eliza Deŋ. Call yïn. Ŋa ba ja yuɔ̈p, my sister? Hold on. Mïrama abï cak jäl path. Cie gom kënë. Wu duɔt dam min të en ɛn kala, të ɛn Kiir Mayardit ke wu dut, ke wu dut da ye kɔc Kosti. Kosti wu rɔ bäk ya nath, Kosti wu rɔ bäk ya nath. Ya ma ya ya len, ya ma ze ya len. Ze ya len, ya ma ze ya len. Ya ma ze yo ga mali ga dan mar ga gazali. Ana malu malu. Kosti wu rɔ bäk, ake wu duɔt da kan ŋana. Pal ke kek athar bɛ gɔɔth abï këdäŋ tɛn. Kiir dan adem kɔ̈u, Kiir wäär ë rɛc rëël ke waŋ thïn. Ku ye ka cäk ka cɔl bal Arab, bal Arab de ŋën abï ja bal thïn tɛn, ku buk ja yök të le piny bak. Abï ja rɔm thïn tɛn. Wudut arɛl Kosti wu rɔ bäk. Yen të rëër yen. Ku ayen të bï wok acuɔp amok thïn. Muc bï ka thar agɔth, Meram ë panda zar, Meram cɔk ke kɔc jör thïn ŋa. Kek Pagaar. Pagaar ka, a paat wok, a kɔŋ ŋɔŋ nyïn, a ka cït wok, kek a ka thar awel. Ku ye kek lek a röt looi, lek a kek Arab, ka cie Arab kek Pagaar. Wala ye ka Arab. A kɔŋ ŋɔŋ nyïn ka cït wok, na cɔk a raan ë nyal dɔm, a jal nyïn guɔ ŋɔŋ Pagaar kaka. Wala nɛŋ kë det ke yï fi Khartoum, a ka cï kɔc Khartoum, a ka cï ka liaam nïïm. Wala nɛŋ kë cïk det ë Khartoum, a beledi sakit, a beledi. A cït wok. Badam bï wok rëël apath wok ke wudut nyin. Ati. Ke ye kɔc nɔ̈k ku kɛtkë. Dor ciën ŋän. Dor ciën cï Junub Sudan a cï a yen dola. Ku yek lek a kɔc rum ku kɛtkë. Goth kënë buk dhiɛl rɔm wok kek. Ayi goth aŋic ayi raan yic bën Meram ŋän cïn an kuc en. Ka mïth Madiŋ Awul. Yï la raan wa cï kac thaira min Madiŋ Awul le Khartoum. Lakin de cïn kaŋ kac Qatar, or ca kac lori ba gut dhɛn, or ba kac lori ba gut Meram. Ë cïn të kuc thïn nɛn, we know everywhere tɛn. Të ye ke kɔc wëŋ thïn nɛn, ke ɣɔ̈k ken ŋa. Ɣɔ̈k ken ŋa ruɔ̈n u bɛ̈n ŋa të bï ke dek thïn. Ke këdäŋ wɛ̈t wën yïn raan wën rac puɔ̈u yïn, yïn mazlum baai pandun. Ee yïn cï kaŋ jäl dhaaru ba kaŋ lɔ wundɛ̈t, të mërë wɔ wuöt kɔ̈k yiic. Ku raan wën cïn kënë tek rak de kɔ̈u, na cï këden ciɛm yök ke bom ë puɔ̈u piny, en cï döŋ Junub tëtui. Na kë döŋ Junub tëtui, ke wek ka cï ka dam. Ka cï ka dam guɔ̈p wɛ̈t baai. Ka cï ka dam. Akɔŋ luɔi pany awat, wuk kën kɔc nɔ̈k, run. Run wuk kën kɔc nɔ̈k, bï kek dɔ̈ɔ̈r den kek aye rac. A kek bɛ̈n ke Awarak, wa kek bɛ̈n ke wëi, wa kek a ben jäl nhiäk bï kɔc nɔ̈k. Acïn naan col, acïn naan manh Madiŋ Awil lɔ, bï manh Pagara nɔ̈k. Aliu. So, ma salamkun. Bye. Ɛn bï rɔm ke week. Yom Sabit. Ɛn bï rɔm ke week. Nhialic ke week.